Hello, Mising réngam, appíngém kumríksudung, ngok amin Ukuram Taid. Odokké silok video so hol, KineMaster do ngolu photo video pé kapé edit don. Photo video mém kapé edit don. KineMaster do punyapé ngo edit la nolum dekhaiyé. So guys, sé video sém kabegai dupé, sé video sém kapé edit takji, nolum édémar pikaiyé. So guys, nolu video sém appíngé kalutoka, last bopé kamílopang nolu video sém nolu edit kinyé. Ba photo video kapé edit dang, kapé okai dang, KineMaster do edit kinyé. Okémamílo nolu last bopé kamamílo, majoro rokké kangel mílo. So guys, video sém nolu ketiyao edit gablamai. So guys, video sém last bopé kaluto, video sém skip yo. Chalo, video sém start. Supak ngolu sékaiké KineMaster dé kamamílo nolu download payé Play Store. Play Store rok nolu download payé. Actually, agomík tangko lupé, channel sém sékosin mitpansul gíyoka, please like bite, odok channel sém subscribe mobite. Supak ngolu open yébo Play Store. Play Store dém open gela tolo download toka, KineMaster émna search gela. KineMaster émna search gela nolu séko séko download madaji, KineMaster ém download toka, KineMaster ém download gela ém nolu, download gela nolu okoito, KineMaster dém open to, KineMaster dém open gelam, KineMaster dém open gela, plus icon majotké dunérém click to, odokké sullo kanérém click to, odokké click gela ém nolu, no aík photo mém edit sunirangné, amikém edit sunirangné no. So guys, status video légapé aík photo mém edit suparak, aru ba édémpé, ngo Dipanjali, Dipanjali, sorry, Jinti Panggingké photo mém ngo edit yé, édém edit gelam nolum dekhaiyé, kapé edit dan. Aru nolu légapé ngo, na, okémam ngok photo kon edit chane, so, select dubo bíkkém photo dém, appídém select am toka. Kom se kom 12ta, 13ta. Screenshot pésin ngo lal letungai, screenshot pésin ganggela odoksin okaiyé. Langang gelai. Ingom ingom no. Aipé ngolukké tatpota dandopé ngolukké Jinti Pangging bai bí aipé nitomé mojodak. Bíin tani désin aipé kangkanodak. Pang ngolu ajjoko photo kérérém dei dé saropé ba édémpé poki pok saropé bonaiyé, odok nolu kanggap bomna dutoka édémpé, okodamé mélík sudan édémé mélík larak degei dung édé file dé. Appídém ngo édémpé molíkyamé. Nijor iccha mane nolu kapénédé nolu kapé kalík sudan édémai mélík yada, kapinédém nolu kapop kayadang édémai mélík to. Ajjok sikiro gamna dung. Ngo sin jinnam kérésém tatbegei dupé nolu sin. Édém édémpé appídém click gelai. Appídém nolu édémpé mélíkam toka, odokké mélíkam to. Ngo ina mélíkam dung. Ngo sin lomna lomna mélíkam pé appísém. Appídém édémpé. Okokkorém mélík suraji ngo édém mélíkyé. Tala. Édém mélíkyébo. Video sém nolu skip yoka, nolu jodi édém edit kinpé médang mílo aiyopé edit to, skip mapé video sém appíngé kato, odolo nolu edit kinyé. Édémpé, aipé moja mojapé yudarak, édém mélíkyémílo moja mojapé toyukdak. Aipé ka aporak. Édém, édém mélíkyé. Iyé supak. Mélíkyélai, photo kírídé ajjo:ko nojjubam toka, arai baddung photo kírídé. Ajjo:ko appídém. 10% ok dakbo battery asin. Appídém nojjubam toka, appídém nojjubam géla. Nojjubam gélam gané tanggong mélíkyé, gané tung okkorém mélokonno restart maripagla gané katukma anyamok dangnam bidak. Kapin gané mélíng mélai song, John Pegu ké gané tanggo dungai édém mélík painampé. John Pegu ké gané tanggo dungai, édém mélík paibo. Ainé gané kama tatponé. So guys, so photo so miliné gan ek tanggo mélíkto. Mélíkyélai, pura side dé gan dé besama émpila bím gan dém ajjo:ko tekpagé pura side dém. Besama, sound kama télém ajjo:ko tekpagé. Tekpagélai. Ajjo:ko bí gan dém yutsalíyéku, yutsalígélam. Last bím ajjo:ko tekpak panam dung, last bím tekpakyé. Last bím tekpakyélai. Tekpak, tekbo, dém tekpakyélai. Ajjo:ko nojjup panku, photo dém ajjo:ko nojjupto. Édé kangguma, oino ko mélígéku. Mélígélai. Ajjo:ko mane, okokolom nojjup panam doji aru appídém nojjupyé. Nojjup gélé mane lillo littamné video download la latunga édém mélíkyé. Takar piné, love scene okkai piné, denggo denggo na piné video click líkyéla. Okolo aisong anyamko download la latung. Ako click líkyélai, édé, ajjo:ko video dém édépé nodang géla. Noda líkyélai. Édém noda líkyélam, ngoluk yé room ké bopé, room ké bopé géla bolo click líkyé. Lok click ladak. Édém click takbo, odok, sound dém off pakyé. Sound dém off gélai. Nolum click la ajjo:ko lengkai. Kangtoka ajona, aru takar buk tunei. Taktoka ajona, aru agom bomdi tangnei. Kangtoka ajona, aru takar buk tunei. Taktoka ajona, aru agom bomdi tangnei. Epo mengane, ire pongkire, guna Jisu motangne, anundo inge, nok ngok légape. Lenna duné gan dém ajjo:ko tekpakyé. Tekpakyéla, supak atungko tolo lagi kada, bím dutangkopé bonaiyé. Dutangkopé bonai géla, akon dém yutpan suyé, yutpan géla join biyé duta bak dém. Join bigélai, odo mane full pé lenye boje, join bigélai édémpé. Aku téla arai balla dungku, édém aku supak tekpakyéku. Tekpakyéla, tekpakyéla, tekpaktobo, odok, aru etangko sin, édémpé kujuk kérémpin video ngko mélíkyé, video ngko mélíkyéla, aru kapo yatopé. Aktangko okuram oke líkyé, odok kérém ajjo:ko nodai, nodang gélai kupkap dopé, mane mojjorpé, okkaiyé, odém okkai géla, sound dém off pakyé, sound dém off géla, bísin édéngo rupé, bím kujuk kérémpé mopoiku, photo kírídém kabik dokupé, oke, édém click líkyéla, Nolu mokon mokon momina gíto, odokké édéngora édémsin join bipai, join bigela last bopé photo dopé dutel dopé join bigelam. Okolo photo dutel duji, odokké mopé lugiyé, mopé lugiyé lai. Édémpé kanggabum toka, oko okolo ngo click duji. Émba joko not ron sukan bida. Bala dupakka, bala mapak ye. Kangtoka ajona, anu takar bukdunei. Taktoka ajona, anu agom bomdi tangnei. Kangtoka ajona, anu takar. Kanggung gam toma édé ajjoko édém oinu ko maliyeku, takar dém belek ko maliyeku. Édé lépo pin édém, édém maliyekula, malik takkubo, maliyekula e. Bukdunei, taktoka ajona, anu agom bomdi tangnei, épo méngane, ire pongkire, guna Jisu motangne, anundo inge, nok ngok légapé, nok ngok légapé. Kangtoka ajona. Video sém nolu kapé katon, supagé like bite, odokké supagé channel sém subscribe mobite, odokké télé ungkotem, odokké video dém nolu save líktokuka, video dém oke kapé bolo dagi kon, ore okai dém ngo kapé níduji níminto, odokké bolo okai líktoka, odokké édobong silok video so sokké lépodu.